Thereponi phai krehiniar ni kang sampor phai nerke prachitim apor malom Khatkhati Sunday market along drugs mati raki ahormu kejor kang huabir talong si Raikomsaikhi atum pen kinepdun bangso long gram pharo hini ra Throksirkep phli araki amar kinepon long Birta kelong tu natengke Khatkhati Sunday market along aronri pen raki amar kejor pen Khatkhati police station atum birta long si 20 BN CRPF atum pen chelang si kiri kakhurgasai dengponlo bangso hot hithialong inut aronre pen rakia marki jora bangphu lathara artaninkan plike brakethom gafialong tamenglong ward number pli manipura sor aphan nep ingnang poncheklong lanchot kalisi ahemarlo ritarlip thusi homing koira pho sabuna homalong ke patu joy honthi memi heroin drugs longponlo Kilong ponarakia mar kadu kave grams pharo hini ra Throksirkep phli an do lapen kine ponlong arakia mar an Khatkhati Raikomsaikhi atum bensi chepari deng pon detlo pusibirta riptun long Bokajan penanan terang Karbieng long live